senja yang lembut. Seekor kucing kecil bertopi duduk termenung di tepi sungai. Ia ingin menjelajah ke seberang, namun arus sungai terlalu deras baginya. Tiba-tiba, dari balik riak air, muncul seekor buaya. Bukan buaya biasanya, adalah buaya yang berhati baik. Melihat kucing yang kebingungan, buaya itu tersenyum. "Kau ingin menyeberang, bukan?" tanyanya lembut. Kucing hanya mengangguk pelan. Dengan hati-hati, kucing itu naik ke punggung buaya. Bersama, mereka melintasi sungai. Rasa takut berubah menjadi kepercayaan. Sejak saat itu, kucing dan buaya menjadi sahabat yang tidak terduga. Perbedaan mereka justru membuat persahabatan itu semakin indah. Mereka hidup dalam harmoni, saling menjaga, saling melengkapi dua makhluk dari dunia yang berbeda. Namun hati mereka menyatu dalam persahabatan yang tulus.